Dus de maju duamillaedexiottu, saludi beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun sa polìtica Igrèsias, sa truma Pratza Sella UDC, a pustis de is atòbius cun su PD, fait scì ca sa coja non si podit fai e aici sa truma ghidara de Gianmarco Eltrudis at fatu scì ca s'ant a presentai su dexi de làmpadas chi 'enit a su giudìtziu de is eletoris cun una lista e cun unu candidau a sìndigu, de agiudu ant a tenni calincuna lista cìvica chi at cumpratziu su percursu fatu fincias a imoi. In is cidas passadas su centru dereta s'est pratziu a pustis de s'inditu de sa capolista in sa giornalista Ilenia Mura, Forza Italia, e a pustis fintzas Fratelli d'Italia ant scioberau de brintai in sa coalitzioni ghidara de Valentina Pistis. Calincunu de is cumponentis de Pratza Sella aiat fueddau a lestru de un'acòrdiu possìbili cun su centru-manca, ma est duncas nova de de aiseu de custa diis ca sa cosa non si podit fai. Carbogna, in sa fratzioni de Is Gannaus, una màchina est stètia sderruta de unu totu po nexi de unu fogu. Su fatu est acontèssiu intrenoti obrescendi aiseu e at sderrutu una Peugeot nolegiara de unu commercianti. Dannus fintzas po su muru de sa domu abui inguni acanta fiat parchegiara sa vetura. Funt lòmpius is vìgilis de su fogu de sa ruga Roma e is carabineris chi ant inghitzau is indàginis. Parit chi su fogu siat stètiu postu a posta. De s'inghitzu de su duamillaedexiottu cust'ùrtimu acadessimentu est su nùmeru cincu, sèmpiri a su noti, sèmpiri is matessis trassas. E sa cosa lassat pentzai. Sant'Antiogu at a oberri sàburu cincu e domingu ses de maju sa manifestatzioni bòfia de s'amministratzioni comunali e cun su gosu de is volontàrius de Monumenti Aperti, dexiotu is monumentus chi ant essi amostaus. In su matessi acabu de cida sa editzioni nùmeru bintiduus de Monumenti Aperti in Sardigna at a pertocai fintzas Casteddu, Bosa, Gonnosfanadiga, Olbia, Tàtari e s'Unione de is Comunus de su Campidanu de Bàsciu. In s'annu europeu de su patrimòniu culturali, abui ddi est fintzas su calendàriu de Monumenti Aperti, nc'est stètia sa sceda de scioberai a comente tema sa cultura patrimòniu comunu e est motivada cun sa punna de cunsiderai su patrimòniu artìsticu a comente memòria, comente avaloramentu de is diversidadis. In lìnia duncas cun custu tema, s'amministratzioni sant'antioghesa at decìdiu de signalai su Forte Sabaudo, de amostai su faru de Porto Ponte Romano, s'Acròpoli e s'Archìviu Stòricu Comunali, su MUMA, Museu de su Mari e de sa Navigatzioni de Sant'Antiogu, is Catacombas, su Forte Sabaudo, is Salinas de Sant'Antiogu, su Villàgiu Nuràgicu de Grutiàcua, su Villàgiu Ipogeo, Turri Cannai, sa Tumba de is Gigantis, su Tofet, sa Necròpoli Pùnica de Sulchi, su Museu Etnogràficu, su Museu Archeològicu Barreca, sa Fonte Romana, sa Basìlica de Sant'Antiogu fraigada a pitzus de sa tumba de su santu. In is diis de Monumenti Aperti s'at a podi visitai fintzas in sa ruga Regina Margherita centusetantacuatru sa mustra de su costumu, bistimentas antigas a incuru de s'assòtziu culturali Antiga Citadi de Solchi. In is localis de s'Archìviu Stòricu una mostra documentària e fotogràfica chi contat de Sant'Antiogu po cantu pertocat sa vida sociali, econòmica, religiosa e produsidora aparixada de sa cooperativa Studio Otantaseti cun s'agiudu de is insignantis de s'Istitutu Ipia Emanuela Loi de Sant'Antiogu. Infinas, s'at a podi bisitai sa mustra Eternum de s'artista Jacopo Scassellati aparixada in su Palatzu de su Capìtulu. Is monumentus s'ant a podi bisitai de badas sàburu cincu de maju duamillaedexiottu de is cuatru de a meigama a is otu e domingu ses de maju duamillaedexiottu de is noi de a mengianu a sa una e a meigama a inghitzai de is cuatru finas a is otu. Una noa de utilidadi, Santuanni Suergiu, sa responsàbili de su setori fait scì ca in sa dì de cenàbara, cuatru de maju duamillaedexiottu, a is dexi de mengianu in sa sei comunali, nci at essi s'atòbiu a pitzus de sa ristoratzioni scolàstica cunvocada de s'assessori a sa pùblica istrutzioni cun sa partecipatzioni de is rapresentantis de is entis chi si òcupant de su servìtziu. S'atòbiu est obertu fintzas a is gestoris de is servìtzius de ristoratzioni scolàstica. Po cantu pertocat is previsionis de su tempus, s'avisu de allerta meteo colori de aràngiu sighit finas a su mesunoti de oi. Su tempus mau chi aiat obrigau sa Protetzioni Civili a fai unu primu avisu de cunditzioni de criticidadi moderada a inghitzai de is noi de lunis finas a sa dì de aiseu est stètia allargada a totu sa Sardigna. Is arrosiadas fintzas fortis duncas pertocant totu s'ìsula. E custa fiat s'ùrtima noa, gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta. Adiosu.